lagi bersama Nabila. Saya mau memasak telur. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Ini aku mau kasih bahan-bahannya dulu. Ini dia. Ada masako, bubuk, ada telur satu, bubuk lagi. Terus ada pengoseng. Terus ini ada minyak. Gampang kan bahan-bahannya? Terus kita mau katus dulu. Yuk. Bawa semuanya ya. Bawain Katusnya. dulu. Ya, semuanya. Taruhnya yang rapi ya kak. Awas ininya jangan taruh sini nanti pecah. Yaudah. Ini. Telurnya nggak kelihatan. Yaudah. Oke. Sekarang kita Ada yang. nyalain api dulu, baru kita kasihnya. Ayo coba nyalain api. Bisa nggak? Aku nggak kaget kok. Dah. Bisa nggak? Dah, angkat pelan-pelan. Pelan-pelan angkat. Nah, Oke. yang bisa. Sekarang, kan yang kemarin kan aku bikinnya tuh udah bisa nyalain kompor. Ya udah sekarang udah bisa karena udah gede. Sekarang kita mau kasihnya. Tunggu panas. Nanti tunggu panas dulu. Oh iya. Gelebuk udah kok. Ya udah, Oke, masukin kita aja. kasih aja. Dikit aja ya. Iya. Dikit kayak kemarin. Iya. Oh, Gak usah, pokoknya secukupnya. Semana? Lagi. Dah. oke. Kita giniin dulu ya. Kita bagi-bagi. Udah. Oke. Kita tunggu panas dulu minyaknya. Kita goreng dulu minyaknya. Udah langsung masukin saja Ya telurnya. udah, masukin telur dulu ya. Ada kita kasih mas. Bisa nggak kamu tinggi? Mendingan kamu ambil bangku aja dulu. Ya udah ya. Biar nanti tambah mudah. Ya, Ayo udah panas nih. oke. Yang benar ya, jangan sampai tumpah minyaknya. Minyak lagi. Telurnya. Telurnya. Oke, sekarang kita Jadi pakai apa? aja. Nah ya. Pelan-pelan. Mas hati-hati. Oh, Iya nggak apa-apa. takut Deketan. panas. Susah, keras. Oh my god. Keras, Nen. Ya udah diituin aja. Dipetok-petok lagi ya. Dah, ayo lagi cepet. Udah panas tuh. Oh iya. Gak bisa, guys. Oke. Kita nggak apa-apa kecilin dulu. Kita ambil dulu ininya. Soalnya saya belum bisa. Udah nggak usah. Udah ayo cepet. Tuh udah panas. Nggak bisa. Ya gimana ini pegangnya? My god. Digini. Buang sendiri buang. Udah, guys. Ya, diituin lagi, di singgir-singgirin yang sini. Ini yang di pojokan. Nah. Ayo gituin. Ini tolong pegangin. Nggak usah, nggak apa-apa kok. Mas belum. Kan ini diginiin nih. Tuh, gitu ya. Coba digituin. Awas hati-hati. Ya. Kita balik ya. Gak apa-apa ancur-ancuran. Jangan dihancurin. Enggak.
tunggu, jangan diaduk-aduk, udah diamin aja. Diamin matang dulu. Oh ya, kasih masak. Lupa. Awas. Ini jangan banyak-banyak ya, nanti asin. Udah. Balik lagi. Oke. Tunggu. Nih, Biar kakak aja udah. Nanti acak aja. Susah banget. Nabila bisa nggak? bisa. Baliknya yang benar, diangkat dulu telurnya baru dibalik dan nggak hancur. Nih guys, mulai dilebuk-lebuk. Saya sampai kena jidatnya. Ini udah matang, matiin kompornya. Oke. Ambil piringnya, Bos. Ini nggak bisa ngambil piring sambil gini kamu dong. Ya udah deh. Aku ambil lagi sendiri. Awas pecah nanti. Hati-hati. Masa kecil kita mau pakai nasi loh. Oh, kan bisa. Udah pakai itu aja. Oke. Kita angkat ya, Bos. Wow. Taruh pinggir telurnya. Nah, ini ala Nabila. Terus apa lagi? Ini masih ada. Itu kulitnya. Nih. Bukan. Kulitnya diambil coba. Nih. Bisa nggak? Oke, buang. Yuk, Oke. ambil sendoknya. Oke, guys. Kita nggak pakai. Hati-hati. Sendoknya 2. Satu aja dulu. Ini aja ya. Karena jangan banyak. Ya. Nanti cuci piringnya capek piring. Kita ambil. Bangkunya itu dulu dong. Oh iya. Benar nih. Awas, piringnya jatuh. Tadi kita pakai. Berapa? Jadi kita ambil. Dikit aja nasinya. Dikit aja. Dikit. Ini belum mateng deh kayaknya nasinya. Tuh, belum. Ya. Bentar aja. Jadi kita makan telurnya aja ya. Ya. Coba hiasan Nabila kayak mana? Kakak, ininya tolong di-pause dulu. Enggak lah, jangan. Kan ini ala Nabila, masa di... Kenapa Kinan? Ayo coba dikasih apa sih Nabila? Hal ya. Mau kasih apa? Mayones kayaknya nggak enak, enakan pakai saus. Sama mayones nggak enak, bikin muntah. Ini sama saus. Sausnya. Saus. Tar dulu sayang. Nih guys, adik aku. Iya tar dulu. Ya udah ayo naik deh. Jangan nanti jatuh. Ya udah. Terakhir kita kasih yang pertama ini. Udah dulu ya guys, jangan lupa di like, comment, and subscribe.